Ngoku bethina sizawuqala ke le nkonzo yomngcwabo. Sawuthabatha ke ingoma 317 siphakame nayo 317 siphakame nayo izathi xa iphela umfundisi ucamako asivulele ngomthandazo ze emveni koko sikhawuleze singene kumcimbi wethu wanamhlanje. Number 317 siphakame nayo. Eternal, gracious, most loving God, now to Him who is able to keep us from falling. This morning we suspend ourselves in your holy grandeur, lilliputitive of our ways of reasoning and understanding. We don't understand why we are here. We don't want to be here, Father God. But nonetheless, we trust you at this very hour. Broken our hearts, but we understand that you are a God that cares for us in all situations. As we are about to begin this program, this funeral service, we ask that you may give us a steady speech, calm our nerves, Father God, and be with us all. We ask all of these things in the undisputed name of Jehovah. Amen. Mande connect, okay. Enkosi kakhulu ke. Ndiyafuna ke ubethina kuba masibe nomngcwabo ube mnye ngexesha. Ndithela ukuthini ke xa nditshoyo. Noko make kuswele kumuntu abe mnye ngexesha. Lo sele swelekile. Singasike sibhubhe sonke. Kunjalo na bethu. Ngoku naxa sikhangele yona ngoma ithambileyo kodwa kwakhangele ngathi sesisweleke sonke. Masibe nomngcwabo emnye ngexesha. Uyaqonda? Lo size ngawo. Masingasesweleke sonke. Siyavana bethu. Ndicela ke sivane ke ngalonto. Masibe nomngcwabo emnye ngexesha khona ukuze umcimbi siuchane sonke kakuhle sonke. Enkosi kakhulu ndiyabawola ke into bake kube khona umuntu ozasi managela uvusi funa nje umuntu ozasi managela uvusi ngoku bethuna sizawuqalisa ke iprogram yalomncwabo xa siqalisa ke iprogram yalomncwabo zawuchwechwelanga kwi-obituary ndiyafuna ke into yokuba sihlale phansi sizole
xa sizawufumana iobituary yethu amagqabantshintshi ngobomi bukamama oleli apha kule ndawo. I hope and pray okoba ndizawuncedwa ke phaya. Yes. All right. Emveni basifumene ke obituary yethu unawuske nibethe ke amathambo la xa sizawufumana iobituary yethu. Over to you. Seventh-day Adventist. Ndiyanibulisa nonke bahlali baseGeorge. Ndiyazibulisa zonke izihlobo nezalamane ezilapha. Ndiyababulisa nabefundisi bam. Ndimi apha. Ndizawuthetha ngomntu ondithandayo nendimthandayo. Unomonde Nomvuzo Lillian Nongogo Chefuke abanye abebengamazi. Wazalwa ngomhla we-14 kaDisemba ngo-1958. Ezalwa ngabangasekhoyo ubawo Anbizi nomama uChefu. Ezalelwa eSkeynskraal apha eGeorge. Unomonde ukhulile bethunana ekhula nodade wabo nabantakwabo. Bazalwa bengabantwana abasixhenxe. uButsgananda ongasekhoyo, umyeni wam umthutshile, uNomakhephu uMrs Mosi, ukuze ibe nguye uNomonde uMrs Nongogo, ibe ngumandiswa uMrs Mbatyoti, ibe ngumbulelo ongasekhoyo, ibe nguThemkosi ongasekhoyo. Ebethunani izinto ziyenzeka. Ebefunda eEvansville uNomonde, ehamba xa esiya esikolweni nosisi wakhe uNomakhephu, belandelwa ngubhuti wakhe, yeka ke umandisa uhamba kwakhe. This lady was protective to her family. Ebeyithanda ifamily yakhe, eyikhusele ngamaxesha onke. Ndithi napha esikolweni bekusithi xa kukho oleka omnye abe ngokuqala ukuba amlungiselele. Ebethunani nyamazi mosunomonde ebenonqumo athi foto izinqonqo unedimples indodakazi yam leyo. Unomonde ebengumuntu onothando, engumntwana. Khulile ke uNomonde, ukhulile uNomonde. Ngenye imini kwathi gqi uswazi olude. Utata uNongogo, uRhadebe, uNdlebentle zombini, waza uNomonde wendela kwaRhadebe kwaNongogo. Dlala nami uyeza ukufa, sekuyafa uze uhlale
wathatha ke uNomonde ethathela kutata uMthuthuzeli Nongogo ongasekhoyo. Waza uThixo wabaliza ngabantwana abathathu. uNoza nankuya ehleli pha. uNkosinathi lo besingaye kwinyanga ezinhlanu ezidlulileyo ongasekhoyo. Nethunjana lakhe uNomabali. Ubali we intombi kaNomonde ayithandayo. uNomonde ebengengumuntu nje wale family. uNomonde kwenzekile into yokuba athathe kuhambeni azinxulumanise nokuthanda abantwana. Waza uNomonde sambona efundisa eCreech ehlala nabantwana. Wow, kuba zanguthandwe nguNomonde awuyazi into. uNomonde ebengumuntu onothando eqala ebantwaneni. Olwancumo lwakhe lolu lwenze into yokuba namhlanje nibe nithe nqwadalala apha. Luthando lwakhe olubangele uba nibe nilapha. Usisi onothando, usisi onobubele. Apha ekhaya sine-families esinazo ezininzi ngokwenzelwa nguNomonde ngoncumo lwakhe. Hebethu nani, uNomonde bezilungiselela into zakokwabo. uNomonde uthe awube ehleli eCreech. Uhleli iminyaka etitsha eCreech. Ebegqibelisa kulo nyaka uphelileyo esithi uzawuhlala atye umhlala phansi ahlale ekhaya. uNomonde uyithandile icommunity yaseGeorge. Hehehe. Mbone xana esemgidini. Mbone xana kukho ibirthday yomntana. Niyamazi mos. Abanye besimbiza noNdevana kuba kaloku ebenendevu uNomonde. Emhle uNomonde esomi. uNomonde ebesithi akuba sebirthdayini yakho ahlekise, anihlekise, ajive, enze yonke into. Mbone uba mkhulu kwakhe xana ejiva esenza izinto zibe mnandi. uNomonde ebelilo nelungu le-AWM kwi-Seventh Day Adventist. Sisikhukhukazi esi sileli apha. Ngumosuli wenyembezi efemelini. Unokhangela into yokuba wonwabile na. Unojonga zonke imbacu ezingena ekhaya. Unolungiselela zonke indwendwe. Ufandini akufi. Ufandini unenkani. Siyalala namhlanje sivuke ngomso. Siyahleka namhlanje silile ngomso. Liyavela ilanga liphinde litshone. Kodwa ke sinento esiyaziyo into yokuba asitshonelwanga langa thina. Ngenxa nento yokuba ngenye imini uNomonde uzawancothula amagada awakhabe avuke. Xana kuyabe kusabiwa amafa sinethemba lokokuba sabe sinaye uNomonde. Makalale ngoxolo uqoma. Makalale ngoxolo Nyohela uNaba.
side sibonane ngaloo mini yokubuya kukaYesu enkosi. Inkosi kakhulu kumama uChefu. Inkosi kakhulu xhakwazi lami. Uyitsho kamandi le obituary. Ngoke bethina siyegqitha ke sizawubiza isithethi sethu senkonzo. Sawubiza isithethi sethu senkonzo. Usisi Masindi umama uGoliath nguye ozaba sisithethi senkonzo kuba umama wethu lo esimngcwabayo namhlanje ebengumuntu wenkonzo. Ngoke kuhle kokuba sive okuba impilo yakhe iyasenkonzweni ibinjani na. Kukho lo mkhwa ke okuba ube yenye into enkonzweni ube yenye into ekhaya. Uqoma ngexesha uyanqwena. Gaske uthi xa kugodkwayo uthatha ipulpit le umgodo senayo lo muntu. Ngoba right xa epha kuyo. Amen. Gaske xa i-retreat thatha i-retreat le uye naye pha endlini. Ngoba uba good xa pha kwi-retreat. Gaske uhambe ne-retreat le. Ubomi siyayikhumbula i-retreat. Khumbula i-retreat. Kuba lo mama we-retreat othandazalile asibinaye pha endlini. Gaske ke sithatha i-retreat le sizisa apha endlini. Alright? So kuyacaca ngoba ubomi basendlini nasenkonzweni buyathanda ukuba ne-social distance. Ndiyacela ke bethu nokuba sive usisi Masindi okuba ebenjani na umama enkonzweni. Diya kuma eyodane nanga pesheya. Ndibulise wonke umuntu okhoyo apha, ndibulise ifamily, ndibulise abahlali, ndibulise inkonzo, ndibulise nabalapha ngaphambili ngelihle igama kaYesu Kristu mfeli wethu. Amen. Unomvuzo, unomonde, Chief Nongogo njengelungu lase Sabatha e Seventh Day Adventist Church kwinkonzo yaseTheological.
ndizawuthi gqaba nje kancinci ngaye. Umuntu osuka apha uthethe into yoba ubomi basekhaya nasekuhlaleni nasenkonzweni buyathanda uba yi-social distance. Andiqondi ke mna kandiqondi ba ubukaNomvuzo bebunjalo, because uNomvuzo, as much as ndingene nayo inkonzo, uNomvuzo kwangusisi kum. uNomvuzo unomonde chief ndikhulele phambi kwakhe. I have never seen a different Nomonde. I have seen the same Nomonde from the time I was young, ndimncinci, ndikhula, tot ngoku ndimdala ndikhonza naye, andizange ndawubona umehluko kuNomvuzo unomonde chief. So ngoko ke ndiqinisekile ke obakho ubomi bebungenayo i-social distance. I-behavior yakhe ibingenayo i-social distancing, because as far as I know her, she's been the same Nomonde. Enkonzweni ke uNomonde ebengesiso isithethi sisinomonde, bekumnandi wenza mnandi mosumthetho wakhe, kodwa ebeyiqonda into okubana xa umno kaThixo ukhombile wathi yenza into enkonzweni bengathi hayi, ebesazi ba uThixo is looking for a willing heart more than i-ability yomuntu. Unomonde bezawuma phambili, ndikhumbula iplani yakhe eshumayela kwenye indlu kwimeko enje, uyaqonda okwakugulwa washumayela uNomvuzo. Ube nento ukuthi xa engathi uyabhayiza kancinci avela zihleke ngokwakhe, anganilindi nide nimhleke, uzazihleka yena ngokwakhe. I remember emveni kobethethile sesihleke sagqiba athi hayi man, ndiyincamile le plane, ndibathe iyalenda ayifuna ulenda, ndazama ukuyilendisa le plane ayifuna udilenda, qonda mandiyiyeke mara. Meaning ukuthi ebezama uyivala intetho yakhe okanye intshumelo yakhe, waske wahleka waxake kubuza ayivala kanjani. BinguNomvuzo ke lowo. She will make us laugh noba kwimeko injani na. uNomvuzo ube lilungu kutshiwo lilungu le-AWM. Ebepha kwi-events e-AWM zonke, she would never say no. She would come. We had prayer breakfast in the morning. She would come. Umsebenzi ke we-AWM kukuthi we should lift each other up. Xa kunzima kukubi singomama, we must be there for each other and lift each other up. Ngomthandazo uNomvuzo would be there, would pray for other people, for other women, would pray and cry ebelapho all the time. Bi-ministry yakhe naleyo. Ndingayanga kude futhi uNomvuzo had a ministry yabantwana, kutshiwo kodwa besebenza ecrash. Mna ke mntu behlala phambili enkonzweni wathi gqi, xa kuthi gqi uNomvuzo uqala ubone ngekrish phambili, balandelelane bebe-5 or 6, bekusekhona ne-latest release now unhlelo abazawulandelana, abalandelana uyayazi kwathi gqi la krish ozolandela emva kwakhe nguNomonde uNomvuzo. So ebene ministry yabantwana bebakhuthelele to make sure ukuthi abantwana uyabazisa enkonzweni so that bazofundiswa, bafumane imfundiso zikaKristu, so that xa bekhula bayazi ba umakhulu wasifundisa lento singabantwana bakhe. So uNomvuzo ke bingumuntu onjalo bethunana. You know, kukho eliculo eKyhologa SDA Church ebesilithanda gqithi. We have a history, sithanda ukuthi xa sicule lithi thuma mna. Uyaqonda uNomvuzo beyiphila la ngoma xa kuthiwa thuma mna. She would never refuse sekuthiwa makenze ntoni, benikela ngexesha lakhe, enikela ngendlu yakhe, enikela ngayo yonke into anayo uNomvuzo. Elaculo besilithanda silenze theme song elithi thuma mina, ebeliphila uNomvuzo. Andizuthatha xesha elide ke bethunana. You know, kuMatthew 5 verse 4 ithi blessed are those who mourn. Xa ndithetha nenkonzo yami ke bethunana, even though we mourn, kuthiwa blessed are those who mourn because they will be comforted. Thembalethu kukuthi even though we mourn, we know ukuthi sijongise amehlo ethu phezulu, we will be comforted. It brings us closer to God. Makuthi nokulala kaNomvuzo ke kusisondeze ngakumbi nangakumbi kuThixo. As a Kyhologa church kubhlungu, because every time ever since kuqale lento last year, la ngoma sasihlanda uyicula, sicula nje sidlala sithi asiphelelanga. We didn't mean what we are experiencing now. Sasilanga ukuthi asiphelelanga ngoba amnye akekho, uVuvu umkile useCape Town, uMandla umkile useCape Town, uLamana akekho and so forth. But right now siyicula ngenhliziyo ebhlungu because asiphelelanga. Every time we're getting lesser and lesser. Asipheleli, asisayiculi ngolagqozu ngokusesicula ngenhlungu, kodwa noba kunjalo uThixo ukhona. To the family,
to i-community, to our church, ndithi bethunana masixole. We do not know what i-plans zikaThixo bezinjalo ngokuhamba kaNomvuzo. We know we will miss her. We know sizajonga kulaa kona behlala kuye Nomvuzo is not there as much as abanye abaphinde abasishiyileyo sukela kulo nyaka uphelileyo. Kodwa noba kunjalo, God remains God. Thank you. Ngoke betina sibheka kwi-tribute zohluliwe ke ezi tribute apha zide zambini. I-tribute ke ine-potential yokulitya ixesha. Ndithetha le nto ndiyayazi uba ndidla ngokushumayela emngcwabeni oba ne-tribute. Tribute inomkhwa wokulitya ixesha. Andiyazi uba le nto isenziwa ngabantu bayo abanikazi aba bebekhaya. Kodwa loo nto in the process yokwenza njalo aye asabotage ke nalo mntu ocelweyo for uba azongcwaba. Ndiyacela ke into yoba i-tribute noko leya namhlanje tribute izindidanise leya namhlanje. Leya namhlanje ndiyayazi leya namhlanje izawundidanisa leya namhlanje. Izawwenza right leya namhlanje. Leya namhlanje ndiyithembile leya namhlanje. Leya namhlanje izawukwenza umahluko kwi-tribute zonke endake ndaziva. Very good. Ingathi nalamcimbi bendiwukhalazela ingathi ulungisekile. Ngexesha ezinye izinto awufuneka ude uzithethe ukuze zilungiseke, zithatha ngozilungiselela ngokwazo. All right. Sawucela ke i-tribute i-grandchildren zakhe izawulandelwa ke ngabantwana. Mawuqala i-grandchildren abazukulwane bazosenzela i-tribute, then just after abazukulwana kuze abantwana bakhe bazokwenza i-tribute. Niza nibethela ingoma zalwana. Ukhona manje umntana becula kamandi izolo apha. Ndicela eze man. Ndicela eze kumntana becula kamandi izolo apha. Should I feel discouraged? And why should the shadow come? And why should my heart feel lonely and long for heaven and home? When Jesus is my portion, a constant friend is He. His eye is on the sparrow, and I know He watches over me. His eyes on the sparrow, and I know He watches over me. I sing because
Why should I feel discouraged? And why should the shadow come? And oh, why should my heart feel lonely and long for heaven and home? When Jesus is my portion, a constant friend is He. His eye is on the sparrow, and I know He watches over me. His eye is on the sparrow, and I know He watches over me. I sing because I'm happy. I sing because I'm free. Oh, His eye is on the sparrow, and I know He watches over me. Beautiful. Baba lwachula. Chula. Imandi man into yenziwa nguwe. Imandi man le ngoma. Into ephethwe nguwe man imnandi man. Nandi into yenziwa nguwe man. Ndithi mandikunqombe man. Mandi man. Izani bantwana bam. Izani bantwana bam. Noko ndine right ukuthi bantwana bam niyandibona uba noko sendi kabazukulwana izani bantwana bam. Izani bantwana bam. Qaba nje bantwana bam. Maranatha Masala. God said yes. For those of you who don't know me, I am Semtanda Bonila / Nongogo, and I am Nomvuzo's granddaughter. I thank you all for being here today on behalf of my family. It's good to see that so many people loved and cared for my grandmother. I wish I could say that Umakulam lived a life that was full of joy and happiness, but her life was marked by tragedies. Then earlier this year waswelekela ngunyana wakhe, who is my father. She had to attend a funeral of her own child. Yes, her life was tragedy, but what was amazing was that she never let these tragic events drag her down. Still, we can't believe my lovely grandmother was taken away from us. We will miss our grandmother, but her spirit and strength lives on in each of us and in the lives that she touched. She lives on in me and in all those who have been touched by the love, strength, conviction, wisdom, and beautiful of her soul. To my grandma, you were truly a special woman. You may have passed on, but your memories
would always live within us. Thank you for your sacrifices, your care and concern, your love and everything that you have done for me. Wherever you are, I know you're in a much better place. I will be forever grateful and thankful that you are my grandmother. Thank you. Enkosi kakhulu bantwana bam, nithethe kamnandi. Bayakhumsha mana abantwana bethu. Ayakhumsha. Imani phinda ke lento yothando lwale ngwevukazi. Izolo besilapha nonkosikazi wam uMadlamini. She was so broken. Ngenxa yobuhlobo bebenabo nalemazi. Silahlekelwe kakhulu. We felt ukuthi sishiywe ngumama wethu nathi xa besilapha izolo. Ndiyafuna ukuthi bantwana bam ninedwa silila kunye nani. uThixo anganithuthuzela. Xa ndizawubiza ke abantwana bakhe ndiyafuna ke okokuba ninibethele ingoma bazalwane emnandi. Ninibethele ingoma bazalwane emnandi ngoba ndiyafuna into ba nani niyifumane le tender. Didisha itender apha. Didisha itender apha. Vanani khani nangayo lo ngoma. Sure, ni right ne? Very good. Okay. Oh, over to you guys. Lo ngoma yenu ke izabe phakamisa abantwana bakhe bazokwenza i-tribute. Thank you so much.
namhlanje ngegama elihle likaYesu Kristu umfeli wethu, amen. Namhlanje sikule ndawo silapha ngenxa kamama. Ndithanda umbulela uYesu ngobomi bukamama. Ndithanda umbulela ngexesha athe wasinika lona to spend with umama. Ndizelwe ngumamqoma. Ndimthulela umnqwazi umama. Umama xa ndijonga impilo yakhe eziba ndihleli ndimcinga ba usuka phi. Umama usuka kude. She has been a strong woman. Ndithi ndakumcinga izinto aphumele kuzo. I always then ndisoloko ndimthatha umama ayingomntu o-strong. Uyathanda ukhala. Ukhawuleza lile. But ndithe ngoku nje beswelekile ndakucinga izinto aphumele kuzo. Ngaqomba akekho umuntu ostrongo njengomama. Umama usikhulisile. Sizelo sibathathu. Ngubhuti, nguNoza, ndim. Mna nobhuti ke ndiyabona sithathile apha emahlubini. UNoza uthandiwe apha emaqomeni. She has always been a favorite mzukulwana emaqomeni. Mna nobhuti ke ndibona uba silaphe emarhadebeni. Sithe xa sikhula ke sibancinci umama uye wasithanda. Umama esokola. Mama utata washiya, but umama wayesoloko etheni ekunye nathi. Indlu yayisoloko itheni ishushu. Umama wagulelwa ngumakhulu. We were to come sohlala kwamakhulu. Umama was strong, she took care of umakhulu. Esokola enjalo. Lahamba ixesha sazofunda high school. Umama has to hustle. Wayephangela ezikolweni ezamela thina ukuze sibe nokwazi ukukhula sibe right ebomini. Saphangela. We always wanted to do izinto ezi right for umama. Ahlale phansi ngoba usebenze ixesha elide for thina. Kwenzeka egambeni kobomi. Impilo ayabi right for thina. Sonke ke apha ekhaya sobathathu we had episodes zogula. Umama was always there for thina. At some stage uNoza wake wagula. Umama was there for uNoza. She took care of uNoza. At some stage ubhuti wagula. Umama was there ekunye nobhuti. Nam ndagula. Mama was there for mna. So umama ebengugqirha walapha. Umama usityisile ibhilisi. Ngexesha bendigula ke siyasaba nexesha elimnandi because bendibonda naye umama. Ebesithi xa banentyisa izinto kuzoba right marhadebe. Bendingalilindelanga elixesha. Undongile umama. Ndiyambulela uThixo ngamandla athe wampha bona. Ndibulela namandla uThixo athe wandipha ndibe kanti ndiyakwazi uthetha ngomama ngelixesha. Ndibulela amandla ba uThixo endiphakamisile ndibe khona nami ngelixesha. Umama ke wayesoloko esithi uba ulubona uNoza eseParliament. Ngoba uNoza besoloko ebhizi izinto ze-ANC. Umama bengumuntu o-joyful, o-happy, ozisa ubumandi. Andiyazi uba sizohlala sithini apha endlini. Umama besoloko epheka. Umama bengayityi inyama but umama bezosoloko efuna usenzela ntoni uKFC. Ancama uthenga iibhega zakhe kube ncamela uthengela abani thina. Umama ke kokugula kwethu ke ndiqomba umama ngenye imini uthi bethandlela phe stupini nomakhulu. Le nto yam yamathambo. Aqale ngokumama ndithi umama kubuhlungu ndinepains. Hayi nambali ndinepains nje mntanam. Ndithe mama njani ngokuba sigula sababini. Wonke umuntu ke beza nerati. Umama afunde nisele zonke ezi rati zizayo. Ndithi mama azokwazi usela yonke into ndiphinde nisele nantoni nepilisi. Ebe healthy ke umama. Nezinto endingazityiyo bandiphathele izinto mna xa ndingayifuniyo athi hayi mna ndiyayitya xa ungayifuniyo. Ebeseguga kodwa ke ngoku
Ndiyambulela uThixo ngobomi bukamama. Enkosi. Kophela kongukukhala Manithabathele ilungelo ndibulise kubafundisi tata siphathele inkqubo ndibulise kodata balapha abakhulu mama abakhulu ndibulisa wonke bethuna umuntu olapha ndinibulisa nonke ngegama lika Yesu obuyayo amen. Uanti ebeke wabuphazama ke apha wandibiza kuqala kanti ndingophakathi lo mntana uyingxaki. Abantwana abaphakathi kudla ngokuthiwa ngabantwana batheni banengxaki. Ndiyingxaki ke abathi mhlamba belungu xa bekhumsha besithi yi-black sheep. Ubali ndicinga into enintsi seyinyathele. Ubomi bethu bunezigaba ezibini. Sikhula ke sikhuliswa phansi kwekhaya elinomama notata. Ze saba ngabantwana sihlala ke enjawo. Ekukhuleni kwethu sikhuliswa umama esibetha. Hey sibethiwe ngumama. Umama usibethile bethuna. Ude ucinga into bangabana umama akho lo ngasikwamba uyobuza nasefamilini ba awugciniswanga na zange uchole because awunobethwa ngolhlobo ngumuntu othi ngumama akho. Onebelungu can attest on that. Babehlala nathi mama wasibetha sonke ngokulinganayo. Esibetha phofu ke esiqeqesha. Ngoba ayindithi sikhonza ngesabatha. So yonke into yethu ifuneka siyenze ngolwesihlanu. Siyapheka ngolwesihlanu ufuneka kuklinwe because asinoklina ngesabatha. Kukho ke ornaments yabona izinja zakudala. Umama izinja zakho ufuna zivaswe ngehand end. Xa ugqiba uzivasa uthatha ilapha elomileyo uzishayinise. So ukuba uyenzanga loo nto ungubethiwe kumama. So ukhuleke esibetha ke umama but esiqeqesha. Umama ke bengumuntu ebenobele kakhulu. Wasifundisa into yokuba ngabana xa kungena umuntu omkhulu endlini kwenziwe itinoza. Utata ke beyi-herbalist. So bekusoloko ke kufika abantu pha endlini beyocela uncedo kutata. Umama ebengabonakalisi ukudikwa. Kange bangabana nathi sayiqhela sayazi into ba endlini likhaya ekungena kuphuma khona abantu. So xa kungena umuntu endlini bekumele ke into kokuba ngabana ehlale nje umbalela imizuzu ubilisiketile kwelicala. So indlu yasendlini ibiyindlu ephuma ingena abantu. At one time ngenxa yale nto yobubele bakhe ufika ke ngoku uchazela lo mama asimazi ke siyaqala umbona. Noza umama mosukhule ngumdikonikazi apha enkonzweni. So
khule phekela ke befundisa angabikho ixesha elinzi mhlawumbe ngenye ixesha apha endlini. So ngale mini ufika uthi kufike lo mama ndimazi nomazi umama sebhafolo lona noza uyimisi umama usiphathela imisi endlini. You know umuntu mosofundileyo ubana lanto bangumuntu ofundileyo uya understand ngaske usikungazazi wesumisa uba mawumtrite njani. Umama emkantshiye nalo misi abuye ndingaqumbi mama awungomisi usiphathela omisi udibana phi nomisi uthi thina masibawo yenjani omisi. Umama she was very humble but ebekwazi udibana nendidi ngendidi zabantu abafundileyo abangafundanga abaphakamileyo abanye umbona umuntu ubuphakamile uhamba ngeBM uhamba ngeBenz ungayazi ba umama udibene phi nalo muntu but umama uzabathatha bonke aba bantu abazisa apha endlini. Ubomi ke baqhubeka saza uhlala apha ubali na njengoba besetshilo batshintsha ke ubomi. Umama wangutata waphinda wangumama kuthi bekungekho lula but as ubale esitsho ukuthi umama she had all the strength sento kokuba ngabana asikhere. Wasithatha umama wavula impiko wasifaka phansi kweempiko zakhe asabonakala ekuhlaleni ukuthi asisena tata. Umama ke ibililedi yabona namhlanje nginciba iwiki aningomntu wewiki mosiniyandazi neno leziqotho lolo but umama for some reason umama beneno lezimhlophe imfuza ke yakokwabo but umama ebethenga iwiki. Now siyaxabana ngokuba mama undenza inhloni because ezingwena zakho zimhlophe ngoku eziwiki zakho azithwali kahle and ke ngoku uzawuthi xa uhlekwa pha kuthiwe ngumakanoza but umama regardless that athi ndizazinxiba eziwiki noza because ndifuneka ndibeli late. Now kwezi zinto kuba lathetha ngazo ngenye ixesha funeka ndihambe usoloke ndibiza ke athi uzonxiba ntoni thatha nanzi iwiki noza uthe uyahamba mos nanzi into yobuso udikiwe ke phofu ngoba uthi uligqola ufuna uthenga nix noza ashawutise. When I'm wearing a bag, a nice bag, abantu sebeyazi ukuthi it's not mine eka mama because mama was a lady. Uyakiyeka ka apha endlini ufuna inginginye yabantu athi ngibone ke la bag ayiphetheyo yeyam akafuna uthenga. So umama was a lady. Umama beyithanda town. Yo umama beyithanda town. Simhlebe nobali sibuze man umama kuthani dani bali abuze ubali xa ebuyile nje bephangele nice na mhlawumbe buya lethwa makafiki. Noza umama uphi kuthiwa usetown athi ubali yena wazibombe benganothenga mhlawumbe izinto zesabatha ngolesithathu okanye ngolesine lento oqhwa ezithenga ngolesihlanu ndithi ayandazi bethu umama wakho uzabona uba mawuthini mama intoni kuyayithenga because igrocery likhona. Umama loves itown mall umama uyayithanda athatha abazukulwana bakhe umama on a Sunday enza ideal nabo asikho ahambe ayinabe mall but xa ebuya umama uyashawuthi siyabona abantwana benu but mama khange sithi bathathu basetown zidileni zenze emacaleni ngoku xa xakene nabo pha ubuye uzoshawuta thina. So umama bengumuntu onjalo but ndiyafuna ukuthi umama wherever she is there was fun. Umama ebesonwabisa yabona xa sidibene apha siyifamily umalume ke uThemgo sabamaziyo bebema apha kukhululwe ke ebusuku kuthiwe ngibana etyebileyo kuthiwa sizawuhleka silale umama wenza kube mandi apha. I remember one time kukho into ansakhumbula but fundraising enkonzweni kukho umemfunde engumama umfundisekazi walapha. Now omemfunde she was wearing iteam yabo ke ibambe mntasa bebe nxibo tight be iteam yabo ke. Now xa befika bengena apha enkonzweni beyile team yabo bengekenzi nix sifike siphele enzini because ubona istrips sabo zizikini ubona tight. And then umama umfundisi umenza kanjani mama kanxiba tight uhayi bethu ngumuntu kaloku dim leader la group so benyanzelekile umama makanxiba tight. So umama wherever she is there was fun kuyahlekwa wenza mandi umama ayingomuntu ochuku umama bengumuntu wabantu umama bengumuntu onwabisayo. Siyafuna uthembisa malume nani momkhulu lendlu olhlobo bishushu ngalo sizayigcina ngoba hlobo ngumama usifundisile. Umama usifundisile ukuthini ukuphatha abantu siyayazi umuntu xa engena apha endlini kwenziwa ntoni
Lastly, xa ndizawugqiba, umama usifindisile uThixo. Wasifundisa ukohlula phakathi kwenkonzo kwakunye noThixo. Bani nive kakuhle, andithanga umama usifundisile inkonzo, ndithe umama usifundisile uThixo. Kukho umehluko, ndiyawazi kule ndawo ngokufundiswa ngumama ba kukho umehluko phakathi kwenkonzo noThixo. You know, xa ningabantwana niba nezinto enizenzayo ezivisa buhlungu abazali. This time around, all of us, we know that we had a problem at some time. Go, brother wam. So, kubekho ke this problem, but I didn't know that it affected umama in such that umama afuna ushiya inkonzo. Now, ndikwecwa ke ngomnye ke ubrother wam lo andicokolele ba hey benike nancokola noma. This is what happened. Umama uthethe amazwi athi, ndithi ke okay, ndithi ke xa ndisondela kuye ndincokola ndithi mamqoma, undifundise ukohlula phakathi kwenkonzo kwakunye noThixo. Ndifuna uqonda ke ngokapha kuwe ba uthi ushiya inkonzo okanye ushiya uThixo. Angaphenduli. Ndithi ke kuye ndiyafuna ke xa unayo impendulo ubuyele kum. But ekubuyeleni kwakhe uthi kum, ndidecide ukuhlala kuThixo nenkonzo yakhe. Ngoba mntanam as much bana ndithilo awukwazi uzohlula ezi zinto zombini. Ndiyavuya into kokuba ngabani umama simke ezincingeni nasengqondweni yakhe isigqibo sakhe sokuyishiya inkonzo. Ahlale kuThixo nenkonzo kaThixo, angahlali emntwini. Nam bezikhona izinto sometimes ebezibangela into kokuba ngabana ndizifune ukuzithatha izigqibo ezinjalo, ngoba ngenye ixesha uyafakwa ezintweni zingakufuni zikudibanise. And ke abantu bane-tendency ngelinye ixesha lokuthatha iinkuni baze neeparafini neegaloni, endaweni bacima umlilo bazawugalela umlilo uthini uvuthe. UThixo ke abe ne-tendency into yokuba ngabana xa kusenzeka ezo zinto ngamanye amaxesha agalela amanzi kweza nkuni ze umlilo ungathini ungavuthi. Ndiyavuya ke into yokuba ngabana umama namhlanje ebhubhele enkonzweni enqatywa yi-Seventh-day Adventist Church engazange wamshiya abani uThixo. Nathi ke sihleli phantsi kwemfundiso umama asifundise yona. Malume, asiyindawo kuThixo, asiyindawo enkonzweni. Isizathu ebesibangela bamandicule la ngoma 185 ayengoma kamama. But for the few days umama azihleleyo phambi kwento kokuba ngabana bhubhe, siyathetha ke ndithi ke kuye mama ndicela uzithandazele. Xa esithi ndicela uthethe noma sixole nobongani nithandaze because nizawuphuma apha. Athi ke mntanam ndiyabulela ngento yenzileyo, ndixolile undigadile noza. Qha ke ndimnqande ukuba ndimbona bingathi ufuna ungathi uluza ithemba, but aqhubekeka akayithethe loo nto ethethayo. But ekugqibeleni uthi noza ukuba kwenzekile ndingalenzi ixesha lophuma kwesi sibhedlele, ndifuna udibana nani ezulwini bantwana bam. So we have an appointment bali nomama in the rapture. Tata uvalela, you always say that akho sizathu esibangela basingayi ezulwini. Noma bali ndifuna ukuthi phambi kwale ngangenya akukho sizathu ezasibangela singayi ezulwini. Umama usibonisile indlela xa umuntu ezawuya ezulwini kwenziwa njani. Enkosi kakhulu. Undiphendule wona mfana. Enkosi kakhulu. Ngoku bethuna singena straight emxholweni. Enkosi kakhulu bantwana bam, nithethe kamnandi. uThixo anisikelele, uThixo anithuthuzele. Siyadlula ke, masinike uThixo i-chance athethe nathi ngoku. Over to you umfundisi uMente. One, two.
kusapho loRhadebe namaqomo isihlobo nezalamane ibandla likaThixo naye wonke umuntu olapha kule ndawo uxolo lwenkosi malube nani. Mandithabathele imizuzwana imbalwa ndinikwa likhaya okokuba ndiwenze amazwi amafutshane entuthuzelo. Betnana abangcwabi basandula ukundichazela okokubana ndinemizuzu emine 4 minutes kuphela. Masifunde nje indima ebesizawushumayela phezukwayo okokuba ithuba belikho. Ila ncwadi yamaKorinte okuqala sithatha khona uverse 12 ka chapter 13. Ncwadi yamaKorinte okuqala chapter 13 ndifunda khona uverse 12. Kuba ngoku sikhangela esipilini ngokwamanakanibe. Oko ke siyakukhangelana ebusweni. Ngoku ndazi ngokuyinxenye. Oko ke ndiyakwazi kakuhle njengoko ndaziwayo nokwaziwa nam. Inkosi isikelele ukufundwa kwelizwi langoku nangona phakade. Amen. In New American Standard Bible, it for now we only see a reflection as a mirror. Then we shall see face to face. Now I know in part, then I shall know fully, even as I am known. NIV it. Now we see dimly in a mirror. Ndingangenanga mfundisi wami kwi-background of the text. Mandilifte nje lamazwi athethwa ngumpostoli uPawulos kule ndawo. Uthi okwangoku sibona okwamanakanibe. We see darkly in a mirror. Umpostoli uPawulos apha kule ndawo mfoka valela usinika umfanekiso ngqondweni wendlela abantu ababephila ngayo ngexesha abhala ngawo le ndima. Iglass okanye ifestirezeli yaxesha asifani nezangoku. Zazidim. Wawubona okwamanakanibe okuba xa ungena kwezinye ibathrooms okanye itoilet uthi xa ungena pha uyayibona ifestiri khona kodwa iperforated yenziwe okokubana umuntu ongaphandle angakwazi ubona apha ngaphakathi. Uthi umpostoli uPawulos njengoba siphila nje apha emhlabeni kukho le festire dark ibangela ba singakwazi ubona kakuhle ngapha ya. Lento ingapha ya iclear yona. Kodwa into ebangela bathina singayiboni ile glass isikhuseleyo. The problem is not our vision. The problem is not the object esijongileyo, but the problem ile glass isisithileyo. Uthi ke ngoku Paulos, now we see dimly in a mirror, but then we shall see clearly. Usebenzisa as adverbs zimbini now kunye not then to separate la maxesha. Uthi now we see dimly, but if istory besiphela apho ubomi bethu sapora sekhaya beba bubomi obumandundu. Uthi now we see dimly, but then we shall see clearly. Uthi ngoku sisabona luzizi mamela. Ellen White ulemazothetha ukuthi zero phages. Uthi God never leads his children, otherwise they would choose to be led if they could see the end from the beginning. Yes, sir. God never leads his children, otherwise they could be led if they could see the end from the beginning. Uthi ngentetho evakalayo uThixo akasoza kukhokhelele kwindawo obungazofuna ukukhokhelelwa kuyo okokuba ubukwazi ubona isiphelo kule ndawo kuyo. Uthi the reason why you are complaining ngale ndlela uThixo akumise kuyo, it is because wena awunayo ibenefit ye bird's view. Ngoba yena uThixo ukwazi ubona phambili. Basically uthi uThixo
lento ukhalaza ngayo ngoku okokuba anokuthatha akufuduse akuse kwi-future akubonisa isiphelo sakho awuthi ugqiba kubuyisele kule ndawo ukhalaza kuyo ubuye uthi Thixo wenza ngenceba ngoba into ekubangela ubukhalaze awuliboni ingomso. That is why uPaul sithi sibona kwamanakanibe. And I always say this. You have a right yokumqumbela uThixo. You have a right of being angry towards God. Ngoba abantu bathanda ukuthi hayi sumqumbela uThixo okanye siba nomsindo kuThixo. Umuntu fokavalela who's angry at God, lo muntu acknowledges God's power. Ngoba into ekubangela ba ube nomsindo kukuyazi kokuba benawo amandla kuyinqanda but akayinqanda. Into ebangela ba umqumbele ubungasoze umqumbele ba ubumazi ba weak. There is no need yobana umqumbele ngoba useless kakade. The reason why you are angry at him, it is because you know his power. Dike ndatsho abanye abantwana beswelekelwe ngodabawo nomama abantu beyofaka umthandazo pha batho abantwana akuzongena umthandazo apha ekhaya. Akuzongena umthandazo apha ekhaya. We are angry at God that bayekeni ba right. It is an indication that they know the power of God. Ngoba i-confusion yabo bayawazi kokuba umthandazo namandla kodwa ukhange uncede nto bona basekulo dilemma ngoba if bebethi lento umthandazo into engenamsebenzi bezawuthi mayenziwe ngoba it is inconsequential, but they know the power of prayer but they cannot reconcile the power of prayer and their present predicament. Into esibangela ba siba frustrated kuThixo kukuyazi okokuba hey khaka thina ke asifuna ba honest noThixo. Siyathanda uzenza ngathi siyakholwa. Ndike ndathi mfawavala ngenye imini ndithandaza. Ndathi Thixo wami anizothetha into enye nawe ungomntana. Kudala ndithandezela le into. Ndithiniwe ngoku. Niyathanda uthandaza ninezikroqo enhliziyweni. uThixo uyasibona. Wake wathandaza kubisa isiqhelo uqome hey awufa nalomthandazo. Ndasho nathi bawo ilizwi lami uyawuliva xa ngincokola nomnye umuntu ngoku andiphindi ndithethe nawe. Ngoba nizokwazi uthetha into enye nawe awungomdala bawo. Ndidlulile kule into ndathi ngoku into endithandazelayo ndifuna isign yokokuba ndiyazi okokuba uyandiva. Andithi ndinikele nto ndiyifunayo ndicela unike isign ndiyazi okokuba uyandiva. Ngoba iproblem yethu sibona nje okwamanakanibe. Kodwa xa sinawusazi isiphelo besawukoneliswa yile ndawo sikuyo. Let me just use 2 or 3 examples. Okokuba ubunoya kuYosef ngeliya xesha wayengatshwa ngabantu kwabo bemfaka emhadini uthi kuye mfowam uThixo kunye nawe ebengasoza ayi-understand loo nto. Kodwa uThixo had an appointment noYosef eyiphutha. NguThixo awayefuna uYosef ayoba inkulumbuso yaseyiphutha. Yayilicebo lakhe. Kodwa utshaba lafuna ukungenelela kwicebo likaThixo. Kodwa kokuba ingcinga zikaThixo necebo lakhe liyema ngonaphakade. Do you know okokubana God used his enemies to pay for his transport fees to Egypt? Bona babecimba okokuba bayamthengisa bayambulala umntakwabo. Babengayazi okokuba uThixo wayenedestiny naye eyiphutha. Wathi mfana wam njengobusathane ecimbi yakubloka ndifuna umbonisa amanqam uzawubhatala ibus fare yakho okokuba uyofika eyiphutha. Ngoba anyone who wants to work against God's plan
ends up assisting God's plan. Umuntu acimba kokuba uyakubulala licebo likaThixo uyakomeleza. Babacimba kokuba bona, and this is how God works. uThixo uthi ngumntana wami lo. uSathana kubekho izinto afuna uzenza kumntana kaThixo. God does not interfere neprogram kaSathana. Uyayiyeka iprogram kaSathana ihamba indlela yayo. Kodwa into ayenzayo uThixo uyayihijacka la program okokuba mayi-achieve his own end. Ngoku ebecimba uyakubulala, athatha uThixo that very pain ayiguqule akwenze ikomeleze. When you look back uthi ndiyayibulela la mini ndilapha nje, it is because of that day. Ngoba uThixo kaloku uyamyeka uSathana. I mean uphi man uphi eBhabheli uShadrach Meshach Abednego bengena emlilweni. uThixo could have easily acimela mlilo ungavuthi. Wathi uThixo umlilo ngowakho, abantwana ngabam, umuntu makahoye into yakhe. Wathi ukumkani ndizawuphinda kayi7. Wathi Thixo right ngoba umlilo ngowakho, abantwana ngabam. If God had prevented them ukuba bangangena emlilweni, ebezawuthi uSathana uThixo uyayazi ekena ngena emlilweni niyawutsha. Wathi uThixo mabangene sawugagana emlilweni ngoba ebezaba useless. Okokuba uThixo ebesikhusela nje singangena emlilweni, ebezaba useless xa bexakwa ngumlilo. Wathi uThixo ndifuna ukubonisa bayeke bangene emlilweni, umlilo ngowakho, abantwana ngabam. Bangene emlilweni nasi isimanga, umlilo kakumkani. Ithi iBhayibhile watshisa intambo zikakumkani, bangena bebotshiwe, waze umlilo awabatshisa bona, watshisa intambo zikakumkani. Babonakala behamba emlilweni. Ebathandekayo, sometimes imililo esingena kuyo is meant to bend the ropes ezisibophileyo. I'm going to say it again. Sometimes ukufa bathandekayo esingena kuko, njengoba uSathana becinga okokuba utshisa thina, sukuThixo sibonisa isimanga. Lo mlilo ungatshisi thina kodwa utshisa imbophelelo zotshaba ezi zisibophileyo. Ukumkani wababona behamba apha emlilweni bengabophelelekanga. Thixo will make it possible okokuba nihambe nani njengoba niswelekelwe, nihambe ningabothelelwanga. Ngoba into ebinobangela uba aba bafana baqhankqalaze bangayofuna ungena emlilweni, it is because babona okwamanaka nibe. We see dimly. Asikaliboni icebo likaThixo and its full potential. Uthe omnye umbhali before ndihlale phansi xesha lam seliphelile, ubhala incwadi ethi when God does not make sense. Ngoba akho nto iqoba amandla omKristu ingathi kukuthandaza ulindele something from God, kungenzeki lento ubuyilindele. Indime ebifundo kumfundisi uNyingashe pha ithi gqiz ukutyibilika kwenyawo zam. Lambongo uthi xa ndibona abangendawo bephumelela, xa ndibona abangakwaziyo Thixo wena bephumelela, akho nto ityhafisa umKristu ingathi uthandaza mihla le iCV yakho ihamba ibhadla kwezibhini awude uqeshwe. Ubona abantu oqothi xa ubajonga abazani noThixo bephumelela in front of your very eyes, you question ukuba ndisathandazela ntoni. Akho nto itheza amandla omKristu kukugulelwa uthandaza ujika ube bomvu athi umuntu wakho usweleke, and you ask yourself why. Zikhona izinto ezenzekayo ongena ukwazi ukuzinika logical explanation ba uThixo nyani xa esithi unolwazi unengqondo yonke, uthetha ba bengayiboni le nto enzekileyo ba yirong. Noba asiziverbalize ezo zinto,
ziba khona izinto zithi noko Thixo noko le bengameli banguyayivumela yenzeke le. Okokuba mna bendinguThixo, I would have done better. Uthi ke lo mbhali kule ncwadi yakhe ethi when God does not make sense. I-conclusion yakhe uthi God makes sense when he does not make sense. Uthi God makes sense when he does not make sense. Uthi at the highest point apho ucinga ba uyabona le into enziwa nguThixo is senseless. Uthi that is where God makes sense. Ngoba uthi uThixo xa ethetha ingcinga zam zisiphakamele zenu njengokuba izulu liuphakamela umhlaba, so are my thoughts higher than your thoughts. His conclusion is okokuba you can have a God that you can figure out that thing is not a God. What makes God God? It is because you can't understand him. What makes God make sense? It is because when izinto ongenasiqonda ngengqondo yobuntu okokuba uThixo bathandekayo besinohlala phansi sizigoca-goca indlela zakhe sizazi ukwazi umbalela uthi yabona uThixo xa ephuma apha uzawuphela pha xa engenapha uzawuphela pha uthi there is no point for worshiping that God. uThixo nokwazi umfigure out umcingele umbalele okoba xa tshone apha uzawuvela phaya. Loo nto ayingoThixo yiye kuyikhonza loo nto. Khonza uThixo ozawuthi xa uthetha naye uthi God andiyazi intando yakho, I am confused. That thing is a God. uThixo wakho kufuneka akuconfuse ngoba yilento uThixo ayiyo. He confuses human beings. Kodwa inye into bathandekayo esiqiniseke ngayo into kokubana intando yakhe nesandla sakhe sihamba nathi. Lo gama apha emhlabeni sisabona nje okwamanaka nibe. Uthi xa ethetha then we shall see clearly. Isithembiso wayesimisile phambi kokuba abashiya abafundi bakhe. Wathi ndiyamka ndiyokunilungisela lindawo. Okokuba ndimkile ndiyawubuya ndinithabathele kum ngokwam. Khona apho ndikhoyo nibe khona nani. Abonwe la madinga nguPetros athi thina ke ngokwedinga lakhe silinda amathe amazulu nomthi umhlaba apho kuza kube kumikhona ubulungisa. Athi amaHebhere 11 verse 27 esondezwe kwabakanye ukuze sithola sisusisono sabaninji. Uzawuthwa kwesibini ngaphandle kwesono azisusindiso kwabo bamlindileyo. Athi uThixo silinde ithemba elinoyolo nembonakalo yobuqaqawuli boThixo omkhulu. Athi uPawulos yabonani ndinixelela imfihlelo asayi kulala kufa sonke kodwa sonke sekwenziwa kumila kumbi ngesaquphe ngephanyazo ngexilongo lokugqibela lo mzimba unokonakala uza kombatha ukungonakali. Angqina amazwi kaDavide uyenza uThixo wethu akasayi kuthi cwaka kudla umlilo phambi kwakhe sisaqhwithi ngenxa zonke. Sithilela 17 uyabona uzana mafu ayonke amehla aza kumbona kwanabo bamhlabayo zezonke izizwe zomhlaba ziyakumbambazelela. Andithanda kokuba ningazi bazalwane mayelana ukufa khona ukuze ningabi buhlungu nina njengabanye abangenathemba. Silindelela mina bathandekayo singangacaci ngoku izinto kodwa kufikeni kwenkosi sizawucaca. Sisabona okwamanaka nibe kodwa xa ibonakala sambona ubuso ngobuso. Sithi nangu uThixo wethu besikade simlindile masivuye sigcobele isindiso lwakhe. Ngaloo mini bathandekayo yabe inkosi sidla ngamgama ngafezulu. Thina silindele usuku olukhulu lokubuya kukaJesu olapha abanqwele bayothweswa imiqhele. Haleluya khawuyeke intokozo yokwasana naye uJesu othina
athandekayo semazulwini, siyakubulela Thixo omkhulu, siyakubulela Thixo ngelizwi lakho, siyakubulela Thixo ngentuthuzelo yakho. Yena nto sele siyinqwasile mzali kukubonakala kwakho usiza ngamafezulu. Singasahleli izinto Thixo singabi nakuziqonda, kodwa siqonda ndonye uthando lwakho lungunaphakade. Siqonda ndonye uyeza wena Thixo okwesibili. Sigcine sihlale sihleli elithandweni lakho khona ukuze xa ubonakala sibe nokukhawulela. Lokhu umthandazo wethu ngenxa kaYesu Kristu mfowethu. Yebangcwele ikhona injabulo uma singena ekhaya ezulwini sekuyophakama isithalwa namalunga yu hey intokozo yonkosana nayo Thixo lothina Thank you.